таппайды Алла десем қалай үнім. Кеп қалды жары суға жарай ұлым. Әл жеткенше кетейін әнге бөлеп сақынасын сарарға сарайының. Ақсақал аталарым аман бекен, кешірген балдарының барайыбын. Әжелер аман бекен ақжаулық пен, ақшашын жасыратын самайының. Ағаларым аман ба атқа қонса, жаулардың жия тұғын бәрі айылын. Жеңгелерім аман ба жаны жайсаң, көркі болып жүретін маңайының. Жалындаған жігіттер есен бекен, қыздауылға баратын талай ұрын. Қылықты қыздарға да сәлем бердім, шуағын шашыратар арайының. Ассалаумағалейкүм еске алғандар, қалқаман ұлы менен қанай ұлын. Ішкен асы түгілі айтыс үшін сериалын тастап келген ағайыным мәгигәрім, мәгигәрім. Ағайын аламанда талмас жағым, Алла деп алдарыңда сөз бастадым. Бұқардай жырауымның осы биыл 350 жылдығы марғасқаның. Қанайұлы Шортанбайға 200 жыл, қар өлеңнің сермеген алдаспанын. 60 жыл қазақ телевизиясына құтты болсын айту ет бар қосқаным. Және де наурыз айы құтты болсын, қазағым ашық болсын мәңгі аспаның. Төрт көзі түгел келіп отырғандар, төрт тойын құтты болсын қандастарым. Мәгигәгім, мәгигәгім. Айтыс айы қамалды тесіп өтіп, шабытыңды жүргейсің өсіретік. Ассалаумағалейкүм Мұхтар ақын, жүзгейсің ағын суды есіп өтіп. Бұл ақын ең алғаш рет шығып отыр, сондықтан да отқанда есі кетіп. Бірақ менде алғаш рет қадам бастым, шалқайып отырайын несін етік. Мен сенің тұсауыңды кесіп тұрмын, кеш кессем қойыңызшы кешір етіп. Ал сен менің тұсауымды кесемін деп, жолымды жүрмегейсің кесіп өтіп. Әгигәгім, әгигәгім. Шап! Сен салып бедің, айтарыңда бір ойланып қалып бедің. Тұсауымды мына менің кесетіндей, шайырлардың жолымен шауып бедің. Елім деген Бұқар мен Шортанбайдай, шындықтың шырағын сен жағып бедің. Орын таппай мақтанба деген абай, ал сен айтыстан сыра орын тауып бедің. Жолыңды да тұсауыңды кесіп өтем, өзіңмен қайшы бірақ алып бедің. Хилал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 ilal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 
ісімді құптағасын, бұл өнерден ағайын құттабасың. Уағалейкүм, ассалам, жанарсау, өзіммен шығып тұрмын жұптағасын. Ақындарың алдыңда сөз сөйледі, осынау ел алдында бұқпағасын.
көмекей әулиенің айтысында, көмейімнен жыр әулеңім тоқтамасын. Ел алдында сөз бастап тұрмын міне, Шортанбайдың жырларын жаттағасын. Аққара бала болып шығып тұрмыз шапалақпен қарсы алшы аққарасын. Хилалилалилалилалила. Ақындардың баға берер сөзіне ұтқыр, апырай бұл халықтың көзі де өткір. Осынау ел сүйетін халқым барда, несіне қамығамын тосылып құр. Наурыз ектей құт шақырып келіп тұрмыз, көктемнің қуанышы осы боп тұр. Жаңа жылына орыстың жетпес, бірақ көп мәселе осы күні кешігіп тұр. Өткізу керек деген бұйрықпен ақ осылай ел алдында шешіліп тұр. Мұхтар Шаханов қайтарған наурызыңда, Мұхтар балаң сөз сөйлесін көсіліп бір. Хилалилалилалилалила. Ақынға жараспас сөз бұрмалауы, аталы сөз айтпаса мін болады. Құшағына елінің сиямын деп ақындарын жиналып жыр болады. Армысың әз нәуріз деп айтыс жасап, айтпай ағам қуантқан ба бұл даланы. Қас жүйріктер айтысатын бұл айтыста, жас жүйріктер ойламасын құрғалады. Бұрын айтқан сөзің емес бірақ шіркін, мығым айтқан сөздерімде құн болады. Жұптағанда бұл айтысқа алдыменен, менің мұңымды ешкім тыңдамады. Бір шабатын ақынды іздегенде, көзі жәутеңдей болса кім шабады. Қара нарды құлатам дегенімде, ботадай боздатам ба бұл баланы. Хилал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 ilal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 
Бұл айтысқа келгенде жай түрініп Мұхтаржан сөздеріңді айтшы ұғып, қайшы сұрап жолымды кесемін деп. Айтқаныңа кетердей тай сүрініп, құрдасың болғаннан соң солай дейсің. Жолықса қайтер едің бай сүгіріп. 10 жыл айтыс маңында жүргендей боп, бұл неге жасап отыр қайшығылық әгигәгім, әгигәгім. Мінезі жан арыстың емес бетік, сөзім түзу тісімде емес кетік. Бота бота деп бауырым қоймады ғой, жан арыс кетпесінші жер ескетіп. Ботадай боздатам деп нар жігітті, Мұхтар жан отыр сонша неге ескетіп. Жоқ әлде ұйқы сұрап отырсың ба, көзіңе бота көзді елестетіп. Әгигәгім, әгигәгім ай. Жауыртау жақсыларға жарыған жер, Теміртау құт береке дарыған жер. Теміртау мен Бұхарда ұқсастық бар, қарсыласым осыған тағы мән бер. Бұхар жырау жасынан танып қойып, Абылайды болашақ қабылан дер. Ал менің Теміртауым домнасының қызуы талайларды қарыған жер. Болашақ патша болар Нұрсұлтанды, Теміртау тай кезінен таныған жер. Әгигәгім, әгигәгім.
Мұхтаржан, Мұхтаржан, өлеңді бос бастамайсың. Бауырыңды айтысып бір қостағайсың, атыңызды Мұхтар деп қойған екен. Келіп тұр айтатұғын жақсы орайшың, Шахановтай болсын деп қойған шығар. Есіміңе қарасам тап солайсың, бірақ та ондай болу қайда саған. Келіп тұр айтатұғын жақсы орайшын, келген қалаң Шахтинск ат орысша, сен қалай бұл жағынан ақсамайсың. Сондықтан да Мұхтаржан атыңыздың текке қойылмағандығын растағайсың. Шахановтай болғың келсе қазақшаңды Шахан мен Шахтинсктен бастағайсың. Әгигәгім, әгигәгім. Айттың ба бұл елге өлеңді тек? Сөздеріңді жасағайсың бірер бүгіп. Бұл елдің алдына шығып отқам, мән жайын айтсың да білем бе деп. Әуезден әуезданға саламын деп отқаным, Әуезовтың жолы мен жүрем бе деп. Бісмілла мен бастағайсың бір іс соңар, сен өзі баламысың бір іс соңар. Қаламның атына сен мін тағасың, сөйлесем тілім менің қылыш болар. Көміріне өзің жылынып отқасында, көңіліңді қату қылсаң бұрыс болар. Жер байлығын қазбалай береттеме, ұлы өнерлі балар қорғақ емес бұғыс қылар. Жер қазбалап қана шіркін қоймайды ғой, білім қазған ұрпағы тыныс болар. Маманы да шақтасында орыстар ғой, сондықтан қаласында орыс болар. Ағындардан сұрай бермей тілдің жайын, әкініңнен сұрағаның дұрыс болар. Бұл жаған шақ жеңілер жерін тапты, сондықтан бұл айтысқа сенім дәртті. Темір таудан келген ақын едің өзің, сөздеріңді дайындап пен темір сапты. Ұлы тұлғалар қалаңнан шықса дағы, халық шешілмес қиындық көріп жатты. Таза су қалаңнан ақпаса да, таза сөзің көмейіңнен теңін тапты. Ақ қала емес қара қала жасап балалар, осылай көңілдерін бөліп жатты. Қара қарлы жерден бұл қап қара боп, ақ қар көріп бұл мәз болып келіп қапты. Мұхтарды деп ойласам саналы ғой, болмайтын сөзді бізге жабады ғой. Әппәк көр, әппәк қар көру үшін келдің бе деп, ә дегенде жағамнан алады ғой. Түтінге көмілген тек темір тау ма,
Бұнда да зауыттар от жағады ғой. Байқаймын Қарағанды қарының да әппақ болып тұрғаны шамалы ғой. Әгигегім, әгигегім ай. Еруі бір қуаныш мұзғарыңның, жарасын деп тілеймін тұз дәміңнің. Ағайын оған бола өкпелеме, қарасын айтып жатсақ біз қарыңның. Қар дегенің уақытша нәрсе емес пе? Жаралады, жазалады жаныңның сыздауын кім? Тілеймін, тілерім, иманды ұрпақ көп болса екен. Жарасқанын тілеймін тұз дәміңнің. Қалаңның қары таза болмаса да, ары таза болса екен қыздарыңның. Әгигегім, әгигегім. Мұхтаржан бір қиналмай сөйлейді екен. Өз қаласын пейішке теңеймекен. Бабалардың өлеңдерін жинақтаған аттасын мына Мұхтар елеймекен. Ол кім десең, Мағауин Мұхтар ағам. Есімін ел алдында елей кетем. Жырауыл баба мен жырауларға тағзым еткен. Ағамды ұлт жанашырына теңей кетем. Ал енді кезегіңді ұсынайын, Мұхтаржан елді жырға бөлеймекен. Аға Мұхтар жырауларды тірілтіп ет, бүгінгі бала Мұхтар не дейді екен? Әгигегім, әгигегім. Рахмет Мұхтар, бір қайырыңыз. Қазылар алқасын, бір қайырыңыз. Бейбітел болдық бүгін тұғырынық, тереңіне үңілдік пе сырын ұғып. Бомбаның дүрсіліне оянбаймыз, оятатын телефонның шырылы боп. Алдарыңа ақындарың келгеннен соң, шындық айтып тұратын шырылы көп. Кешегі зар заманда өттемес пе, патша үкіметінің бүлігі боп. Сормаңдайлар езгіге түскенінде, шортаңбайлар сөз сөйледі тірі болып. Уақытының тамырын дөп басатын бұқардайын ел баласы ұлығы көп. Төмпешік боп жатса да дәл қазірде кеттемес пе хатында халықында тірі қылып хиллалилила. Рахмет. Жетіп халқың саған қымбат маған баған, шабыт берер бізге көрермен. Ақындарың самғай өнер сөзін арлай, алып келер сізге көрермен. Ел халықын сыйлар бұйырар ма финал, кәміл болып әділ ғазылар. Жол жоқ енді бөгер, шапалақ пен бөлер, өзіңсіңдер нағыз қазылар. Сәйгүліктей бабында тулап тұр ғой қанымда, қазақ атың өшпейді айтсыңның барында. Қош бол енді қайта түлермін,
Арсыласым жанымда, жанған оттай жалыңда. Бөлек айтыс өтті ғой, жеңілсең де қағынба. Қош бол енді қайта түлермін, кез боп енді қайта түлергін. Ой, рахмет, Алла разы болсын.